Cer mlaen, jyst tafla fe yn y bin. Bydd neb yn gwybod, jyst y tro yma. Ac wyt ti'n mynd i golchi nhw? Ond yw hynny'n wastraff dŵr? Rwyt ti'n gwybod na allwch ailgylchu pob peth o blastig? Mae'n gymleth, yr holl symbolau hyn. Mae plastigion yn rhan enfawr o'r sbwriel sy'n mynd i safleoedd tirlenwi, a gan nad yw llawer ohono yn pydru, gall aros na ddeiar am flynyddoedd, os nad am byth. I weld a allwch chi ailgylchu carton, cynhwysydd neu botel, mae'n rhaid edrych ar y symbol a ddylai bod ar bob deunydd pacio plastig. Ar y cyfan, mi fydd plastigion neu llai Yn cael eu hailgylchu'n eang. ddim yn cael ei hailgylchu ar hyn o bryd. Neu efallai bydd rhaid i chi siecio'ch darpariaeth ailgylchu leol. Edrychwch ar-lein ar ailgylchu dros Gymru, neu ar wefan eich awdurdod lleol, neu ar unrhyw daflen a gallent fod wedi eu hanfon atoch. Bydd rhaid golchi plastig o ddeunydd pacio bwyd, neu bethau fel poteli cannedd, cyn i ddim fynd i'r blwch ailgylchu ar garreg y trws. Rinsiwch o dan y tap, neu'n well byth, defnyddiwch y dŵr golchi llestri ar ôl i chi orffen golchi'r llestri. Gwasgwch y cynhwysyddion neu'r poteli mwyn iddynt ddefnyddio llai o le a'i dodi yn y blwch neu'r bag addas yn barod i'w casglu.